Tanah gembit di Dusun Pejeng, Desa Menanga, Kecamatan Rendang, nepén umahné Wayan Putu Nadi dugas Selasa 3 Agustus, sawatara jam 6 semengan. Kejadiané ené ngranaang panakné ané mara umur 4 tiban ngalain ulian kena gembidan tanah. Putu Nadi nyeritaang, ia ajak kurnané Ni Putu Eka Jayanti, anak suba bangun jam 5. Cuma pianakné makejang enu masaré. Sagetan ningeh suara mabriuk. Mara tingalina saget tebingé ané tegehné 25 meter, embit terus nepén kamar sisi kauh umahné Putu Nadi nganti tanahé macelep. Putu Nadi berusaha nyelametang keluargané. Kurnané ajaka panakné makadadua selamat ané madan Anggi Pramayanti ajak Kadek Adi Putra. Cuma panakné ané paling cenik madan Komang Putra Adnyana sepanan nyelametang. Korban ngalain ulian kena tanah embidan. Kepala Pelaksana BPBD Karangasem, Ida Bagus Ketut Arimbawa nerangang, umah korban mula tongosné betén tebingé. Ené ngranang petugasé agak kéweh ngedasang bekas embidan tanahé. Apa buin kondisi tanahé enu labil, jejeh ada embidan susulan. Karangasem kan memang letak geografis kita berbukit-bukit, lembah banyak. Artinya ya pasti cukup berbahaya, labil tanahnya. Dan ini cuaca belum menentu, padahal kalau kita di Bali sekarang kan semestinya musim panas. Tapi ternyata 2 hari ini sudah hujan. Nah, inilah perlu kehati-hatian dari masyarakat, bukan yang tinggal di kemiringan, yang di jalan-jalan kayak tadi ada bambu yang rebah. Ini berbahaya bagi pengguna jalan juga. Tim Bali Express ngelaporang.